Ti'n isio dringo ar y gart yma? Awn ni sydd drwyddi dwi'n meddwl. Ie? Mae ar agor yn di. Na, di ddim ar agor. Na, dydy hwn ddim yn agor? Di, mae'r agor. O, ie, na chdi. O, bendigedig. Felly, does dim rhaid ydyn ni dringo. Felly, ie, na chdi. Oce. Iawn ta. Iawn, torri ar draws y cae. Ie, na chdi. Yn i'r eol, 2 hen frython dydyn ar ochr y mynydd yma. 2 o hil cynedda go iawn, de bwy. Rwan ta, da ni'n Meibion Glyndŵr, brythoniad gor iawn, ben llaw i cofio am y Waun Glyndŵr, ers Brenin Arthur wedi cysgu yn ogof o mwy o hebog. Ia, da ni'n i gyd y 2 ohonyn ni fel brythoniad gor iawn, fel fi a Gethin, efo ban o Waun Glyndŵr, efo neges ac efo barth i deud. So ni'n meddwl i deud bod da ni'n fel Meibion Glyndŵr i siarad i'r neges, neu deud neges i Waun Glyndŵr am y peth bwysig, sut o mor bwysig yw rhedeg i Cymru ac yn ywedig y tro olaf na po Waun Glyndŵr wedi cael sofraniaeth. Sori, esgysodwch fi. Iawn ta. Iesu Cris, mae gyda nhw waw o dringo. Andoes, Gethin? Oes, hon di'r wal gynta. Fe rai ni neidio dros hon neu ddringo dros di. Oce. Dringo ar y wal yma, ie? Da ni'n mynd Colin Jackson a dyna ni ddringo dros di. Oce. Reit, dyna ni yn mynd. Iawn ta, Gethin? Da ni'n mynd Brydeinsyd, chwaith fydda. Ie, dydyn ni dim. Dim o gwbl. Ia. Ti'n iawn? Do. Iawn. Iesu, maw. Mae'r cerrig yn wastad ac yn peryglis, yndi? Iawn. Oce. 1, 2, 3, 4, opa! Waw! Iesu, maw, oedd hwn yn peth peryglis dan yn neud. Ond, ia, tebyg iawn i Lord of the Rings, yndi? O, yndi, da ni'r el, 2 hobbits yma dyn. Hobbits brythonaeth. Hobbits brythonaeth, ydyn ni ar rwan ta. A wedyn, da ni'n mynd i fyny wan. I fyny rwan, ia? Am y niw yma wan. Ble mae y niw yn gallu sylwedig. Iawn ta, da ni'n mynd i pasio ti o rwan, ble mae gyda nhw rei o ffwrdd. Ia, y 2 ohonyn ni, fel y 2 brythoniad gor iawn, yn mynd law i crosi rei o ffwrdd a wedyn dringo ar y monydd yn enw mwy o hebog. Felly, ia, amlaen. Ble mae pannau dybod yn cerdded ar y rei o ffwrdd, dydyn nhw ddim yn gwybod a da ni fel brythoniad gor iawn a mynd ar y ffwrdd i fel ma. Iawn ta. Mae hwnna'n tipyn o taith i'r iawn, of course. Felly, da ni gyd fel y 2 brython mynd i cerdded ar hyd y coed ar hyd y res a natur ar y ffwrdd i mynydd hebog, of course. Rwan, da ni gyd yn mynd ar y ffwrdd drwy'r gat yma. O, a gyda llaw, dwi wedi anghofio i gyflwyno chdi. Iawn, o modi arw. Si o stop ar adwain, hoedd fwy gyn Lawrence Fariog. Helo, gyfellion, sy'n rwyt ti, Lawrence ydw i. Wel, dwi'n dod yma ar y ffwrdd i mwy o hebog. Ar yswm dwi'n cael banner o Waun Glyndŵr. Dwi'n dod yma efo Gethin. Sut hwyl? Ia, da iawn. Ar yswm da ni'n dod yma, oherwydd da ni'n dod yma i cofio am ein tywysog, gwyr tywysog Cymru yn enw o Waun Glyndŵr. Reit, o Waun Glyndŵr
Ond Tywys o Cymru olaf nath wedi sefydlu sofraniaeth i Cymru am y tro gyntaf ac am y tro olaf yn erbyn rheolaeth Saesneg yn hanes Cymru. Reit wel, da ni'n dal ymlaen i mwy o hebog. Iawn te, da ni'n wedi pasio lot o gatia a wali a ffensys. O rwan, da ni'n ar ei ffwrdd agos iawn i mwy o hebog. Dydyn ni dyma bell rwan achos da ni'n bod o mor agos. Da ni'n dechrau gwneud tipyn bach o dringo ar y mwy o hebog. Felly mae hwn yn peth olaf cymryd gyda ni dod o'r ochr arall i weld o Waun Glyndŵr. Felly yr obstacle olaf. Ia, wrth gwrs mae rhaid iddyn ni yn dod â gofalus oherwydd mae hwn yn lle parchus sy'n gwneud o fel dwy brythoniaid balch i wneud yn dringo ar y mynydd. Iawn, ymlaen i dringo ar y mynydd. Blueberries, beth ti'n meddwl? Dim yn nhw'n flasus dydyn Lawrence? Na, ond dawn ni trio. Ie, awn ni drio ni. Iawn. Llys moel hebog. Llys y mynydd go iawn de. Ie, llys y mynydd go iawn yndi, Matt. Iawn. A da ni hanner ffordd i fyny'r sgrib erig ma wan. Ie, dim ond hanner ffordd i ddod er mwyn fynd i'r lle pwysig fel o Waun Glyndŵr. Ogof o Waun Glyndŵr. Ogof o Waun Glyndŵr de. Pethau da ni'n neud dros Gymru de. Ie, da ni'n gwneud dros Cymru yndi. Wel, ar y bod mae gennym ni lot o ffrindiau, dim dros yng Nghymru, ond hefyd o Hwngari, Transylvania, o dros y byd y gyd, yn gwylio ni dringo ar y mynydd i gofio am o Waun Glyndŵr. Mae'n nuts yndi? O, yndi, yndi. Ie. Dim ond hanner ffordd i ddod, felly, ie, da ni'n agos iawn. Come on, Lawrence! Ti'n agos iawn! Bron iawn agos! Y gyfa ochr arall ar y mynydd. Iawn te. Come on! Come on, Gefn! Ti'n agos iawn! Ti'n agos iawn i'r lle yma. Iawn. Dyma moment bwysig i'r esol fontos dilonod oedd Eliodyr is os alogwyd o Waun Glyndŵr foig dyfars y borlwng, jo. Iawn ta, hwnna, ble mae gyda nhw Cerrig Maw, hwnna di ogof o Waun Glyndŵr, ond mod i arw borlwng o Waun Glyndŵr fel si Herzeg. Jo, ni mewn o fab. Rwan ta, da ni'n ar ei ffwrdd yn agos iawn i'r ogof o Waun Glyndŵr. Gwych, ar ôl lwyth o trafferth, lwyth o pethau peryg pan da ni gyd yn dringo ar y mynydd. Rwan, a'i diwedd, da ni'n llwyddiant, rwan, yma ydi ogof o Waun Glyndŵr. Anwo Glyndŵr, ein gweir Tywys o Cymru. Tas y ti'n gwybod, da ni'n dod yma heddiw i cofio chdi, gyda gwrybda, enwogion, balchda a ffydd. Dim ond chdi sy'n gwybod yn cynrychioli Cymru fel Tywysogau Cymru o Falch. Ble mae Brodws a Cychws wedi troi eu chefn wrth ddilyn Brydeinllyd a Bornes. Pobl wedi colli ffordd i cael sofraniaeth. Da ni'n dod yma i gofyn am bawb, i
chdi yn dros Cymru Rydd, sofraniaeth, llawachus, yn Gymreina. Dathro, yn dathro pain, yn dathro Cymru, ydy Cymru Rydd. Iesu mawr. Hwn ydy mynyddola fi tingo ar ôl wedi gwneud trwy hwn ydy pedwaredd ar ôl wedi gweld hwngaf o Anglin Dŵr. Dwi'n drosodd eto o'r sbïo lawr fyna. Rhaid ni wneud y gweithio. O na, Iesu Christ. Hwn yn gwaith galed, deud y gwir. Iesu. Iawn, da ni'n ddod ymlaen, gobeithio. Dan y gyd am ydyn nhw edrych a felly. Da ni ar y ffordd edrych. Iawn, rwy'n boradwy'n gobeithio o Cymru, boradwy'n modern o sagrwr. Ramilan hoi datod o fideo, gobeithio nes i mwynhau y fideo. Cwestiwn o'n sefan is o Ramilan hoi datod o fideo. Safastog is, fe o Safastog is hoera o Anglin Dŵr.